Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕн абоны эфиры. Ӕртаджы аргъ фӕасламдӕр кӕны. Дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыдон фӕдыл фарст ӕмӕ сырх зонӕйы кусӕг медиктӕн сӕ куыстмызд бафидын. Ӕппӕт ацы фарстатыл дзырд цыд хицауады рабадты. Транскам кусы ӕрвылбонон режимы. Уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц фӕндагон службӕтӕ. Цӕттӕ у Ручъы хъӕуы уӕвӕг зыххуыссынгӕнӕн ирвӕзынгӕнӕн хай дӕр. Хуссар Ирыстон Уӕрӕсемӕ цы иунӕг фӕндаг бӕтты, ууыл дыууӕ боны уарыд мит, фӕлӕ фӕндагон бастдзинадыл уый нӕ бандӕвта. Не взонг спортсментӕ радон ӕнтыст. Уыдон ӕртӕ майданы рамбылдтой ӕппӕт уӕрӕсейон турниры. Абон уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Паддзахады сӕргълӕууӕг хӕслӕвӕрд радта, цӕмӕй скъуыддзаг ӕрцӕуа сырх зонӕйы кусӕг медиктӕн сӕ куыстмызд ӕххӕстӕй бафидыны фарст. Бибылты Анатоли ма бахӕс кодта, цӕмӕй фӕсламдӕр уа ӕртаджы аргъ. Дзырд ма цыд куыстмызд фӕфылдӕр кӕныныл дӕр. Сырх зонӕйы чи кусы, уыцы медицинон кусджытӕ хъуамӕ ӕнӕхъӕнӕй ӕмӕ рӕстӕгыл райсой, цы куыстмызд сӕм ӕмбӕлы, уый, банысан кодта президент хицауады радон рабадты. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фарст скъуыддзаг ӕрцӕуа цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Я бы просил правительство проработать, чтобы наши врачи и медсестры получили за свою работу полностью за те месяцы, которые мы пока не додали, к сожалению. Эти люди должны получить свои выплаты действительно за героический труд, который они делают для нас каждый день. Каждый день. Поэтому я вас прошу в ближайшее время, буквально следующая неделя, чтобы она была посвящена полностью изысканию возможностей для выплаты нашим медикам. Финансты, ахуырад ӕмӕ зонады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнад ӕмӕ социалон райрӕзты, юстицийы ӕмӕ арӕзтады министрадты кусджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджыты къласон цинтӕ. Къласон цинтӕ ма лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕндӕр къамитетты кусджытӕн дӕр. Каждое принятое распоряжение направлено на то, чтобы люди, которые работают на государственных гражданских должностях, чтобы получали достойную зарплату. Считаю, что все эти распоряжения, они носят исключительно социальный характер. И надо мониторить полностью для того, чтобы в министерствах, ведомствах не остались люди, которые не получили свои классные чины, чтобы они не потеряли в зарплате. Къорд ведомствӕты кусджытӕн, кӕцытӕ нӕ бахаудтой паддзахадон службӕйы фӕдыл закъонмӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын. Афтӕ министртӕ Расул банымадтой конституцион, уӕлдӕр арбитражон, горӕты ӕмӕ районты тӕрхондӕтты кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарст. Сӕ куыстмызд ма фӕфылдӕр уыдзӕн уӕлвӕткон уавӕрты министрады техникон кусджытӕн ӕмӕ таможнӕйы комитеты кусджытӕн дӕр. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕлдӕр ранымайгӕ ведомствоты техникон кусджытӕн сӕ куыстмызд ма хъуамӕ уа цӕрынӕн иуыл цъусдӕр цас хъӕуы, уыцы нымӕцӕй къаддӕр. Куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарст министртӕ сфидар кодтой ацы аз фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ. Цы мӕйты бакуыстой, уыдон тыххӕй кусджытӕ хъуамӕ райсой уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ, банысан кодта президент. У них повышения зарплаты не было фактически с мая 2014 года. В связи с увеличением их заработной платы с 1 сентября они должны получить перерасчет за эти месяцы. Сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. То есть фактически 4 месяца, чтобы они получили свои деньги. Хицауад субсидитӕ рахицӕн кодта паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсӕн электроэнергийӕ хӕс бафидыны нысанӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ хъуыды загъта, хардз цы электроэнерги ӕрцӕуы, уый фиддонтӕ бафидыны ныллӕг ӕмвӕзадмӕ. Я бы просил, чтобы мы поняли свою ответственность перед бюджетом, свою ответственность перед государством, свою ответственность, в конце концов, перед собой. Потому что мы сами создаем те проблемы, которые потом тяжело будет решать. Необходимо оплачивать за электроэнергию, электроэнергию, которую мы потребляем. Ӕртаджы аргъы уавӕр президент рахуыдта уӕззау ӕмӕ хицауады сӕрдарӕн бахӕс кодта, цӕмӕй уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бакусой, уый аргъ иууыл къаддӕр дыууӕ сомы фӕасламдӕр кӕныны фарстыл. Надо постараться, чтобы с 1 января, с 1 января стоимость на дизельное топливо и бензин снизить не менее чем на 2 рубля. Не менее чем на 2 рубля за 1 литр. Проработайте, пожалуйста, и чтобы вот это поручение было выполнено. Ӕмбырды ныхас цыд хицӕн ведомствотӕ ӕмӕ организациты уыциу рӕстӕджы дыууӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыдон фарстыл дӕр. Закон нам не позволяет, чтобы в государственной службе люди находились на двух и более должностях. У нас огромный пласт специалистов, которые сегодня не работают. Мы не можем думать об одном человеке, который работает на двух или более местах, и не думать о том человеке, который не работает и хочет работать, и есть профессиональные навыки, есть знания. Ну нельзя так, это несправедливо. Работа идет, Анатольевич, в этом направлении. Министерству здравоохранения также поручено разработать нормативный акт, который будет регулировать ставки, полторы ставки, точнее не более полторы ставки по бюджетной сети. Не по госслужбе, а чисто по совмещениям по бюджетной сети. И буквально в ближайшее время этот нормативный акт будет представлен на рассмотрение правительства. Ӕмбырды ма министртӕ хорзыл банымадтой банчы къабазы хицӕн кусджытӕн хицауады хорзӕхтӕ раттыны фарст дӕр. Цалдӕр боны размӕ уыдон банысан кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Четхъоты Регина, Тедеты Роза, Коцты Рауль, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Зымӕгон рӕстӕг Транскамы фӕндаджы уавӕрмӕ ноджы лӕмбынӕгдӕр хъусдард фӕдарынц фӕндагон ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕг службӕтӕ. Ӕмӕ кӕд ныр боныгъӕд хорз у, уӕддӕр цӕттӕ сты бахъуыды рӕстӕджы ӕххуысмӕ ӕрбацӕуын. Хуссар Ирыстон Уӕрӕсемӕ цы иунӕг фӕндаг бӕтты, ууыл дыууӕ боны уарыд мит, фӕлӕ фӕндагон бастдзинадыл уый нӕ бандӕвта. Фӕндагон службӕйы кусджытӕ оперативонӕй асыгъдӕг кодтой фӕндаг ӕмӕ ныр мит фенӕн ис ӕрмӕстдӕр фӕндагы фӕрсты ӕмӕ хӕхтыл. Фӕстаг бонты ӕхсӕвыгон кӕд хӕхты уазал уыд, уӕддӕр абон Транскавказы автомобилон фӕндагыл боныгъӕд уыд хуыздӕр. Фӕндаджы змӕлд хӕлд не рцыд ӕмӕ йыл машинӕтӕ цӕуынц ӕдӕрсгӕ. Уӕллаг Ручъы зынгхуыссынгӕнӕн ирвӕзынгӕнӕн хайы нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕм ӕххуысы фӕдыл шофыртӕй ничи бахатыд. Мит уарыди, дыууӕ бонӕн мит уарыди. Фӕндаг дзӕбӕх у, дорожниктӕ дӕр йӕхафтой йӕхыл кусынч. Мах дӕр нӕ хъус дарӕм фӕндагмӕ. Алхатт дӕр сӕттӕ вӕййӕм. Происшествийтӕ нӕм ничи уыди. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ фӕндаджы уавӕрмӕ уӕддӕр сӕ хъус дарынц фӕндагон ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕн службӕтӕ. Уӕлвӕткон уавӕры рӕстӕджы тыхст адӕмӕн баххуыс кӕнынӕн уыдон ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ. Махмӕ дӕр имӕ дорожниктӕ фӕндагмӕ дун кӕсынч. Мах та просто дорожный происшествие кой фӕндагмӕ кӕсӕм мах та. Фӕлӕ уыимӕ уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад шофыртӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕм сиды, цӕмӕй уый лӕмбынӕгдӕр фӕндагыл ӕхсӕвыгон ма цӕуой ӕмӕ сӕ машинӕты сӕрдыгон цӕлхытӕ ӕнӕмӕнгӕй раивой зымӕгонтӕй. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Куыд дунейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр банысан кодтой адӕймаджы барты фӕдыл ӕппӕтдунеон бон. Дӕсӕм декабры ист ӕрцыд историон документ, уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы бон ссис дунейы ӕхсӕнады сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Ӕндӕр бӕстӕтимӕ иумӕ адӕймаджы бартӕ ӕппӕтдунеон бон банысан кодтой нӕ республикӕйы дӕр. 1940 азы баиугонд нациты организацийы Генералон ассамблея райста деклараци адӕймаджы барты фӕдыл. Документы фыст ӕрцыдысты ӕппӕт бартӕ, кӕцытӕ лӕвӕрд цӕуынц алы адӕймагӕн дӕр йӕ наци, дин ӕмӕ политикон цӕстӕнгасмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм алыварсонӕй сӕхиуыл бавзӕрстой адӕймаджы бартӕ куыд хӕлд цӕуынц, уый. Гуырдзиаг националисттӕ адӕймагады ӕппӕт бартӕ дӕр фехӕлдтой 1902 азы нӕ адӕмы ныхмӕ геноцид куы рцарӕзтой, уӕд. Уыцы рӕстӕджы сыгъд ӕрцыдысты бирӕ хъӕутӕ, фӕмард бирӕ адӕм. Дыууӕ министрӕм азы августы хӕст дӕр ӕркодта стыр уды зиӕнттӕ, куыд сабыр цӕрджыты, афтӕ уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхты ӕфсӕддонты ӕхсӕн дӕр. Хъыгагӕн, фыдракӕнд чи сарӕзта, уыдонӕй ныры онг иунӕг адӕймаг дӕр ӕфхӕрд нӕ баййӕфта. Не мбӕстӕгтӕ цалдӕр хатты хъӕстытӕ балӕвӕрдтой адӕймаджы барты фӕдыл Европӕйаг тӕрхондонмӕ, фӕлӕ сын абоны онг дӕр дзуапп ничи радта. Ацы фарсты фӕдыл Женеваг дискусситы фӕлгӕтты ӕрдзурынӕн дӕр ницы фӕстиуджытӕ ис. Фӕлӕ нӕ республикӕйы хицауад банысан кодта, ацы фӕдыздӕхӕны дарддӕр дӕр куыст кӕй цӕудзӕн. Не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр кӕд цы нымайы, зӕгъгӕ, паддзахадон хицауады органты кӕнӕ бӕрнон кусджыты ӕрдыгӕй хӕлд цӕуынц йӕ бартӕ, йӕ бон у ӕххуысы фӕдыл адӕймаджы барты фӕдыл президенты ӕххӕстбарджынмӕ бахатын. Алы адӕймагмӕ дӕр здӕхт ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон хъусдард, бамбарын ын кӕндзысты йӕ бартӕ ӕмӕ йын бакӕндзысты ӕмбӕлон юридикон ӕххуыс. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ног азмӕ та уагъд цӕудзӕн сывӕллӕттӕн хӕрзаудӕн акци «Бӕллицты фонтан». Уый фӕлгӕтты та ногазон лӕвӕрттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты сывӕллӕттӕн. Ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр бӕллиц. 15 декабрӕй фӕстӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» уагъд цӕудзӕн сывӕллӕттӕн хӕрзаудӕн акци «Бӕллицты фонтан». Йӕ организатортӕ ацы аз фӕнд кӕнынц республикӕйы сывӕллӕтты фӕндтимӕ ленк кӕнынмӕ 300 фылдӕр науы ауадзын. Митын Дадайы фыццаг минӕвар традицимӕ гӕсгӕ суыдзӕн нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Детская благотворительная акция «Фонтан желаний» должна стартовать 15 декабря. В этой акции примут участие дети из школы-интерната в республике, из детского дома и дети больные ДЦП. Данный проект всегда поддерживал, с самого первого раза поддерживал президент Южной Осетии Анатолий Ильич Бибилов. Именно по его инициативе как бы проводится в этом году тоже. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй хӕрзаудӕн ногазон акци Бӕллицты фонтан фыццаг хатт уагъд ӕрцыд 2017 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг традицимӕ гӕсгӕ у проекты сӕйраг спонсор. Сывӕллӕтты ногазон бӕллицтӕ сыххӕст кӕныны активон хайад райсынц хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ. Бӕрнон бынӕтты чи кусы, уыдон ӕмрӕнхъ сывӕллӕтты бӕллицтимӕ наутӕ ӕрцахсынц республикӕйы цӕрджытӕ дӕр. Я бы хотела, конечно же, призвать всех неравнодушных, всех жителей нашей республики принять участие в акции и сделать хотя бы одно доброе дело, хотя бы исполнить мечту одного ребенка. Вы сможете посмотреть всех детей, ознакомиться с ними через новостные эфиры ГТРК ИР, то есть каждый день с 15 числа вам будут показаны дети, которые принимают участие в акции. И далее 31 декабря, вплоть до Нового года, вы полностью можете посмотреть проект там. Проекты автор ӕмӕ организатор Хъуылымбегты Еленайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз проектмӕ хаст ӕрцӕудзӕн ивындзинӕдтӕ. Автор сӕ нӕ рахъӕр кодта, фӕлӕ ныфс бавӕрдта, телеуынынадмӕ кӕсджытӕн ӕхсызгон сюрприз кӕй суыдзысты, уымӕй. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕрӕджы горӕт Рузайы уагъд ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсейон турнир ленккӕнынӕй. Ерысты хайад райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ, уыдон рамбылдтой ӕртӕ майданы. Сӕ архайды тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны ленкгӕнджытӕ рамбылдтой ӕртӕ майданы сызгъӕрин, ӕвзист ӕмӕ бронзӕ. Ӕртыккӕгӕм ӕй фӕндзӕм декабрмӕ Мӕскуыйы бынмӕ горӕт Рузайы уагъд ӕрцыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ ленк кӕнынӕй. Хайад сӕ райстой 950 спортсмены, кӕцытӕ уыдысты Уӕрӕсейӕ дыууын иу регионӕй. Уыдоны нымӕцы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕтӕй дӕр. Спорты галуан Рузайы уагъдцӕуӕг турниры уӕлахиздзаутӕ суӕвыныл тох кодтой ленк кӕнынӕй Хуссар Ирыстоны Федерацийы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Баттерфляй стилы 200 метрмӕ ленк кӕнынӕй фыццаг бынат бацахста Уалыты Даяна. Представитель Цхинвала Даяна Валиева по четвертой дорожке самых первых метров этой дистанции лидирует. И такое ощущение, что все устали, кроме нее. Любимцева сражается как львица, но все равно Валиева первая. Ерысты дыккаг бон Уалыты Даяна рамбылдта ӕвзист майдан дӕр. Брасы стилы 200 метрмӕ ленк кӕнынӕй ма ӕртыккаг бынат та бацахста Бикойты Анастасия. Тыджыты Диана та сыххӕст кодта фӕсонтыл 100 метрмӕ ленк кӕныны дистанцийы спорты мастеры норматив. Это традиционные соревнования у девушек и юношей по четырем возрастным группам. Соревнования популярные, соревнования архи популярные в России. В целом, можно сказать, выступление команды хорошим. Я не могу сказать, что это на пятерку с плюсом, потому что есть определенные объективные причины для такой оценки. Но есть успешные результаты, где дети показывали лучшие свои результаты. Есть результаты, которыми, в принципе, я как тренер в некоторой степени недовольна. Но, опять же, повторяю, что здесь надо делать правильный анализ и с детьми разговаривать, что у нас получилось и что не получилось. Нӕ ӕмбырдгонд командӕйы сконды уыд 13 спортсмены, кӕцытӕ уыдысты 11 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ уагъд цыдысты йӕ дӕргъ фӕндзай метры кӕмӕн у, ахӕм бассейны. Нӕ командӕйы уӕнгтӕ та фӕленк кӕнынц 25 метр йӕ дӕргъ кӕмӕн у, ахӕм бассейны ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ уыд зындӕр. Евгения Терлеева куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм ерысты хайад исын сывӕллӕтты разӕнгард кӕны дарддӕры ӕнтыстытӕм. Хочу поблагодарить родителей за ту возможность, финансовую возможность и поддержку детей, которую вот они оказывают. Нам помогает благотворительный фонд «Единство Алании», которым руководит наш президент Анатолий Ильич Бибилов. Спасибо большое. В предыдущий раз в поездке нам помогал Национальный банк, и тоже мы очень благодарны за поддержку лидеров. Вот. Мы сотрудничаем, и точечные финансовые поддержки нам оказывает Мегафон. Я думаю, что в дальнейшем наша работа будет более, скажем так, расширена. Конечно, хотелось бы, может быть, меценатов как-то привлечь к поддержке именно ведущих пловцов. Ленкӕнынӕй Хуссар Ирыстоны Федерацийы президент Евгения Терлеева куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ кӕддӕриддӕр тырнынц хорз фӕстиуджытӕ равдисынмӕ. Тыджыты Дианӕ дарддӕр ма спорты мастеры кадджын ном райсынмӕ ӕрбаввахс сты ӕндӕр ӕвзонг ленкгӕнджытӕ дӕр. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕты информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 0. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы тартӕ. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 9 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Народов фембӕлдмӕ эфиры.